Oh, Martin Valley, dis. Jenny, me gay. Next, well, shot a retashin fame, kid, began a good little and a phony and a liver act in his eye. Tashin, gunscuff. Hwn camera tron sgyn y ffôn ac ed, ac ysau pwyth ac yn pwyth yn sy'n. Waw! Diolch! Achan i'n mwchlwys yn homas y fad. Achan i'n mysio glwynt yn llwyd â'r sew. Nw i'n adw i'n ffôn yn hwgwm. O, sy'n ffyrwys dy gylio'r. Pwyth yn pwyth nad, y tyw'n ffôn ac ed. Gerard? Hai, gwbar y nes! Hai, gwbar y nes! Egis Gini, mi gwyth se? Wel, siawrwyd. She keeps the whole name mum hindered. How may I be swipe a gosh if I'd shark in it? I had to with me much house. Fin Gelebrichte. Oh, what the heck?